Kowe, I put in an I shine. Mie ohl emen. Ohlo, nan wehwehki sahpw. Ia ohl menet, I perenki sarawi. I sarawi rahn koaros. Ahpw ni ansou me I nek sarawi, a pil alulahng sounpadahko, I pwuhkpaiong sounpadahko, I pwuhkpaiong sounpadahko. Na I pahn nda, a padahk en nohn koul. A ma soh, a pahn kohla I pwuhkpaiong nda. Eno kalap koasoia pil doh nan padahk. A ma soh, a pahn kohla I pwuhkpaiong ohl I nda. Dahme reirei oh padahk. Padahk wet pil ahneki kapwunod, pwehki dahme ohl menet kin wiahiong rahn sarawi koaros. Ih tuhwong emen iang sounpadahk, wen koaros. Ih koasoiaiong kapwunod me ahneki. Ih koasoiaiong kapwunod. Kitail, kitail weri lahp. Lahp en duwehte sere. Dahme kin rong aramas teikan en koasoia, ih me kin kohwei dahme. Ahpw me kitail. I men iang patehng, kalahngan kaping oh wahu, nan President Koht. President Koht. Pil men iang patehng wahu kan me mie. Iang mwohn ong kila koaros. Koaros, koaros. Ehupene nan kitail. Kaidehn pil pwurehng, pil kak iang patehng sounpadahk oaralap kesempwal wet. Pil duwen ahi kak. Sounpadahk oaralap mahsanih, Sises kin rapahki me salongala. Sises kin rapahki me salongala. I pahn peki mahkki, I pahn sair ia wasa, de ansou da, mwekid wet Sises ketin wia. Ahpw I pahn patehngete oh kasalehda tungoal pehm ong me pid karasaras, karasaras me Sises ketin doadoahngki ong nan wasahn kaweid. Karasaras en sihpw me salongala, e koaros mwahngih me wia keieu karasaras me Sises ketin doadoahngki. Patehng karasaras siluh me mie, e koaros mwahngih. E doadoahngki karasaras wet pwehn kak kawehwehda mwahu ia kupwuren Koht ong pein ih oh pil kitail aramas. E kawehwehki, I kamehlele me Parisi kau, oh kawehwe kosonned en ansouo, de irail kau, oh kamehlele me konehng kawehwe en doke kitail nan oh siluh me ehupene nan tehnpas. Nan sapwellimen Sises karasaras en sihpw me salongala, I kamehlele me Sises ketin kupwurki kitail en kak marainkihda, audaudkihsang ire siluh, de mehn wai patohwan lesen siluh, lesen, three lesson. Ire siluh wet, keieu ire, mie sapwellimen Koht sihpw me salongala. Sihpw me salongala, I kak patohwan me aramas me salongala. Kauno Koht ketin kesempwalki aramas koaros kohpenehte. Koaros mwahngih me Kauno Koht me ketin kapkapkada kitail aramas duwen pein ih. Kahrehda me sohte pilada me kosonned me pahn kesempwalki. Kesempwalki soangen aramas koaros kohpenehte. Ire keriau, Koht ketin kupwurki, de Koht ketin kupwurki sapwellime sihpw me salongala en kak dierek. Nan wasa kiset, oh ma kitail pahn de soun pesnes, patohwan ma, ni soun pesnes wasa, e pil sohte palien kalahngan. Pwe ma ngehi sounwet emen, wahnsahpw ieu pahn ohlahr nan duwen me kapwuki, I anahne katohresang pwe de kauwehla oh ngehi lose. Kupwuren Koht me tohn kapwuriamwei. Ketin mwahngih me kitail aramas me luwet. Kitail sohte kak kin pwurodohng pahn kupwure. Anahne pilahn ieu, wiepe ieu me kitail pahn kak kupwurki pahn kupwure. Ire kesiluh. Koht ketin kupwurki mie anahnepen emen en kak kohla oh rapahki kasapwellimen sihpw me salongala. Anahnepen emen en kohla oh rapahki sihpw me salongala. Met kasalehiong kitail sapwellimen Koht limpoak lapalap. God's extraordinary love. Limpoak me lapalap sang limpoak koaros me mie nan sampah. E sansal nan Sohn irelaud 3, iretikitik 16, mahsanih, iei uwen Koht eh ketin loalokong sampah, me e kadarkihda sapwellime Ieros, pwe mehmen me pwosonla ih en dehr salongala, a en ahneki mour soutuk. Salongala. Dah kalelapak, ihs me salongala rahno? Eh? Sohpwuwaren. Ma I sapeng patohwan kakete wehin Saipara. Nan pwuken Aiseia, irelaud 53, iretikitik 6, mahsanih, kitail koaros me soh sihpw me salongala. Emenemen kitail kin weweid nan inseng. Ni mehlel, e sohte mengei. I kak pein pwilihdi insenei. I kak sewesehki iengei souleng. I kak iengei souleng keieu kak. Insenei et me kin keieu kesempwal. A ma pahn sapwungehr, a I kakete solahr katapanki mehn, solahr katapanki mehn. Oh ni ansouo, I salongasang pahn kupwuren Kauno Koht. I men kapwureitaildohng nan wasahn wadawad en rahnwet. Nan kadepen mahsen en ansou kiset, ni Einsilpilahn Ire, iretikitik 7, mahsanih, kumwail en ese, pwe ih duwen me pahn wiawi nanleng. Nanleng pahn perenki kak koluhla, weliakapwalahn dipan emen, laudsang aramas kenken duwemen, me sohte anahne koluhla. Met kesempwal oh kapwuriamwei, oh Koht, pilahn en komour ong kitail aramas. Mehlel kitail souleng, kitail sin mwohn siluh rahnwet, me ehupene pahn sansal. Emen sapwellimatail akedein mour, akedein mour en Krais. Kitail kin iang nannantihong, kitail en kak patehng Kaun Sises oh kapwaiada kupwuren Koht nan rahn koaros, nan ansou kan. Kamehlele me kitail anahne akedeiki, siaikipene atail rapahki me salongalahr kan. Pwe Samatail Koht en kak ketin daramwei. Oh kitail en pil kak iang ale mour soutuk. I kehn, pwe I pil kamehlele, I tungoal patehng oaralap wet, sohte kitail kahrehda, me ketin pwurehng pahn pil ehu soai. Mie mwahnakapw kei. Mie mwahnakapw kat, nin perenki siaipene nan tumarail. Soangen mwadang koaros, soangen doadoahk koaros me kin wia, re kin siaipene. Re kin siain tangatang, re kin siain doula nan tuhke, siain soangen siain koaros me mie re kin wia. Ehu ansou, ahpw nanpwungen mwahnakapw kat, Meri emen uhdahn kin uhpene nanpwungara. Kame kin keieu uhpene nanpwungara. Ehu ansou, re kin uhdahn pwurehng kohla siain laid. Siain laid. Ni ansou me irail lalaid, oh I men sek. Ahpw riemeno, men tek mwasamwasahn. Irail lalaid pwihn mwurin awa ehu, a men kapala mwurin emen ih, a ih. E kala ih, e lel apou mwahu, kaisihsol mwahu, pwe lapala sang apou. Pil sang apou. Apou pahn sihpw. Ni ansou me kapala sang lahpo, doadoahngki pwe en kaparapahkihda mwahu me pahn lapala sang lahpo ko, pil sang lahpo. Ni ansou me wia ropirop wet, kaparapahki ahpw duwehte pako me. Lapala pako, pahn lapala sang mwahu. Ni eh kilangada pako, ni eh pasangehki nan eh mour pahn, nan eh pasangehki nan pahn, doadoahngki pako, pahn pasangehki. Eri ahi doadoahngki pako I koledi, e ohkihla. E doadoahngki pako, koledi, kemehla irehda. Ni ansou me irehda, irehda, e rapahki wasa, lahpo e pwuhn. Pwe I kapala mwo. Ni ansou me kapala mwo lahpo, lahpo kilangada pako ni eh iro lahpo. Kitail pwurda mwahu ko sehse, pwurda. Sohte wet soahng. Ni ansou me re laidehn nek, lel nan sahpw, ohl me pahn kasawih arail mwahmw kau me kana. Ohlo kasawih arail mwahmw kau, ih padahkihong irail. Lahpo me koledi pako me kana. Pwe re sohte nda soangosoangen mwahmw da. Pwe re pahn sehse. Mwahmw. E nei diar kahpwal laud, I ken kamehlele me iang salongala nan pein Koht. Ia duwen I pahn songosong iang rapahki. Kapaiada, kapaiada, kapaiada.